Velkomin. Takk. Heyrðu, Afturelding á sunnudaginn, hvernig sem hann leggst sá leikur í? Hann leggst bara mjög vel í mig. Stelpurnar eru klárar, búin að æfa vel og gera sig grein fyrir því að tímabilið er ekki búið og sé farið að hausta og kólna úti. Þannig að ég veit ekki betur en þessi algjörlega klárar og vonandi náum við bara að byrja þann leik með sama hætti og við gerum í Vesturbærum í daginn þá óttast ég ekki neitt. Silvía var já, ekki með í síðasta leik og Mattea meiddist þá. Eru þær tilbúnar í leikinn á sunnudag? Það var eftir að skýrast reyndar alveg, það er ekki öruggt, við erum að vinna hörðum höndum að því að gera þær leikhæfar og þær eru hjá sjúkraþjálfurum og eru svona að það batna með hverjum deginum, þannig að hver dagur telur og ég veit það betur raunverulega á morgun og raunverulega á sunnudagsmorgunin hvernig það verða, hvort þær eru klárar í leik eða ekki, það verður líklega ekkit ákvörðum tekin það fyrir bara á sunnudagsmorgunin þegar við mætum í Mosfellsbæ. En eru einhver frekar meiðsli á hópnum? Já, það eru örlítil meiðsli önnur, tognanir á ökklum sem að við höfum verið að vinna í líka í þessari viku með viðeigandi aðstoð og vonandi verður það í lagi líka. Elva var tognuð og spilaði raunverulega hálf tognuð í síðasta leik en stóð sér frábærlega og fekk skiptingu í seinni hálfleik til þess að jafna sér betur og hún hefur unnið vel í sínum málum með sjúkraþjálfara alla þessa viku þannig að hún er vonandi alveg klár eftir sem að hún segir mér sjálf, ég er þetta í sambandi við þessa stelpur sem er í Reykjavík og heyri í þeim reglulega til þess að halda þeim við efnið og halda þeim á tánum því að þetta er ekkert búið, það er alveg ljóst. Leikurinn sunnudaginn mjög strembinn og það Afturelding er að berast að halda sæti sínu. Hvernig svona sérðu fyrir, hvernig leikurinn verið? Þetta verður þrælega erfiður leikur, það er bara eins og með aðra leiki í úrvalsdeild. Maður er ekkert í úrvalsdeild og fer í einhverju leiki sem eru raunverulega eitthvað mikið léttari en aðrir. Það er allir leikir erfiðir og væntanlega verður Afturelding að berjast fyrir lífi sínu þarna. Það er að vísu í safe site eins og er en það eru lið fyrir neðan Afturheldingu sem a geta vel unni þá leiki sem þau eiga inni. FH á leik núna við Hauka sem er lið sem er fallið og ekkert ólíklegt að FH vinni þann leik. Og Afturheldingu hérna Grindavík á að spila leik líka sem að geta alveg sunnið eins og tapa þannig að þá er bara Afturheldingu komið í fallsæti eða tapa fyrir okkur. Þannig að það er mæta örugglega mjög grimmandi leiks og ætla sér að leggja okkur og ná í það minnsta stigi eða stigum af okkur. Og það er bara hlutur sem engi getur gert neitt einum að við sjálf, liðið mitt og ég og aðstoðþjálfarinn minn. Við verðum bara að sjá til þess að þó að það mæti þannig til leiks að það dugiðum ekki og við bara einfaldlega spilum betri boltin þær og náum okkur í þau þrjú stig sem við nauðsynlega þurfum á að halda. Og það er kannski mjög mikilvægt fyrir ykkur bara innbytt ykkur að því að klára hann leik og vera ekkert að hugsa önnur úrslit. Það er gríðarlega mikilvægt. Við mögum ekkert verum að huga með neitt annað en akkurat leiki sem við erum að spila og þá taktík sem upp er lögð og það leiði sem við ætlum að fara í það skora mörg. Og það er eingöngu það sem við eigum að vera að hugsa og ekkert annað. Annað verður bara komið ljós þegar leik líkur, þá getum við farið að hugsa um aðra leiki og önnur úrslit sem við þurfum líka að fá hagstæð en ekki finnir leikunni búin, það er bara þannig. Takk fyrir og gangi ykkur vel á sunnudaginn. Kæra þakkir.